Tere õhtust, uudised lühidalt. Reede hilise õhtul Rakveres põlema süttinud Tivoli sai täna loa Rakverest lahkuda ning edasi siirdub Tivoli tuur Sillamäele. Sillamäe linnavalitsus lubab Tivoli tuuri karusselid linna üles panna juhul, kui ürituse korraldajatel on ette näidata täiendavad kooskõlastused päästeametilt ja politseilt. Täna uurisid süttinud Enterprise nimelist karusselli tehnilise järelevalve inspektsiooni eksperdid ning asitõendite kogumist jätkas ka politsei. Päästetöötajad on arvamusel, et suure tõenäosusega põles karusselli hüdrosüsteemist lekkinud õli. Tivoli tuuri karusselli põlengus sai kannatada ja vajas arstiabi kokku 41 inimest, neist 6 vigastused on tõsisemad. Põllumajandusminister Helir-Valdor Seeder ütles, et valitsusel ei ole esialgu kavas tõsta erimärgistatud kütuseaktsiisi. Samas aga tõuseb erimärgistatud kütuseaktsiis järgmise aasta algusest. 1. jaanuarist 2008 hakkavad kehtima seaduse muudatused, mis võeti Riigikogu poolt vastu 2006. aastal ning millega tõuseb erimärgistatud kütuseaktsiis 690 kroonilt 960 kroonile. Erimärgistatud kütuseaktsiis, mis on põllumehele oluline ja nende kasutada, siis seal kütuseaktsiisi praegu uute aktsiisitõusudega ette nähtud ei ole, küll aga varasemalt vastu võetud seaduse alusel, mille võttis vastu eelmine Riigikogu koosseis, siis seal sellest tulenevalt ka kütuseaktsiisitõus toimub ja selle mõju võib hinnata sektorile umbes 20 miljonit krooni kulude kasuks. Nii oli ta ka 2005. aastal, kui erimärgistatud kütuseaktsiisi tõus oli umbes samas suurus järgus. Nii et kogu sektori peale võib see olla umbes 20-25 miljonit krooni täiendavaid kulutusi. Liibanoni armee tankid jätkasid täna riigi põhjaosas palestiinlaste põgenike laagris paiknevate Fatah islami rühmituse võitlejate tulistamist. Surma on saanud vähemalt 9 siviilisikut. Kokku on 2 päeva kestnud lahingut nõudnud 66 inimelu. Veel üks verine peatükk Liibanoni rahutusse ja verisesse ajalukku. Siiski pole võitlused selles piirkonnas nii veriseks läinud juba aastaid, täpsemalt 17 aastat, siis lõppes 15 aastat kestnud kodusõda. Selle aja sisse jääb ka möödunud suvine sõda Iisraeliga. Eilsete lahingutega sundis Liibanoni armee islami sissid tagasi nende baasiks oleva põgenike laagri piiridesse. Laagrisse siseneda armee ei tohi vastavalt 1969. aastal sõlmitud kokkuleppele. Sisside laagrisse taganemine tähendas aga ka seda, et tankitule alla jäi paratamatult laagri siviilelanikkond, kellest nii mõnigi juba surma ja vigastada saanud. Punane rist üritab viga saanud tavarahvast evakueerida, kuid Liibanoni armee on laagrile ligipääsu piiranud ning tulistamise keskelt kedagi kätte saada on lihtsalt keeruline. Nahr-Paredi laagris elab umbes 40 000 palestiina põgenikku. Verise peatüki sissipool Fatah Islam on suhteliselt uus rühmitus tekkinud alles möödunud novembris, kuid juba süüdi tunnistatud vähemalt ühe pommiplahvatuse korraldamises Beirutis veebruarikuus. Rühmitus ise enda Al-Qaida terrorivõrgustiku osaks ei tunnista, kuid kurikuulsa rühma ideid väidab end jagavad küll. Muu hulgas siis eesmärk ajada ameeriklased ja nende tallalakkujad islamialadelt minema. Liibanoni valitsusametnike ja pressi hinnangul on seekordsete rahutuste taga Süüria karvane käsi, mis varemgi naaberriigis oma huvides sõda ja korratust tekitanud. Kuidas iganes? Taas puhkenud vägivald kinnitab taas, et Liibanonis, kus poliitiline kriis kestnud kuid ja usulised pinged veelgi kauem, on rahu ja julgeolek väga haprad. Maailma üks kuulsamaid ja üks väheseid senisäilinud teeklippreid Londoni sadamas hoitav Cutty Sark sai olulisi kahjustusi täna varahommikul puhkenud tulekahjus. Miks 1869. aastal ehitatud ja parasjagu kapitaalremondis viibiv alus põlema süttis pole veel teada. Politsei ei välista süütamist, samas ei viita uurijate kinnitusel miski otseselt kuriteole. Spetsialistide kinnitusel oli tegu õnneliku õnnetusega, sest suuremat osa varustusest ei olnud remondi tõttu laeval. Teeklipprid olid maailma kõige kiiremad purjelaevad. Neid kasutati teetransportimiseks asumaadelt Suurbritanniasse ja teistesse teeostjariikidesse. Klipprid võeti kasutusele möödunud sajandi algul seoses aurikute ja mootorlaevade võidukäiguga. Venema kohale taanduv kõrgrõhkond toob meile üha soojemat ilma. Öösel on vahelduvalt pilves sademeteta ilm, puhub lõuna ja kagutuul 3-8, saartel rannikul puhanguti kuni 12 meetrit sekundis, sooja on 8-13 kraadi.
Hommikul alates Loode-Eestist pilvisus tiheneb, hakkab sadama äikese vihma, puhub edela- ja läänetuul 49 meetrit sekundis ja sooja tuleb 20-25 Kagu-Eestis kuni 28 graadi. Tuule pealsel rannikul on soojakraade 15-18. See oli praegu lühidalt kõik ja päeva pikem kokkuvõte meie järgmises juba põhisaates.